Sziasztok, én Nex vagyok, és itt van Mirmi. Sziasztok! És Süni. Sziasztok! És ez lenne a tripla kihívások első videója. És egy bírt ki nevetés nélkül fogunk csinálni. Kihívást. Igen, sajnos nem mutatjuk magunkat. De ígérjük, Nem szeretjük. ígérjük, hogy Kb. Az 5. vagy a 6. résznél meg fogjuk mutatni magunkat. igen. Az lesz a... Nem biztos. Nem biztos, nem ígérünk semmit. Na de kezdjük. Ez nem is vicces. És magunkba lehet röhögni. És aki elneveti magát, az már kiesett. Nincs több élete. Mirmi sajnos kiesett. Mirmi. Én úgy foglak hívni. A logó az később jelenik meg, annyit mondok még. De te már kiestél. Jó, de akkor még nézhetem. Ne. És pont az ő kocsija. Tuti. Hey, ez az ő kocsi. Jaj. Isten, ez nem vicces, hanem ilyen fájdalmas. Bitch, he right behind you! Az mi az? Megijedtem. In front of me? What? How did you get in front mixed with behind? Behind you! De hülye. Ez nem nevetni való, hanem hülyesség. Ez az. De is ez még ilyen. És mit mutatott? Where? You go die. Bitch, you go die. It's gonna be De hülye. És ez Nevettél. Ez nem nevetésnek számít. Hey, how do you work this shit? Lesz majd kérdésfelelek is. Are you kidding me? How are we gonna get home now? Genie. Egymástól kérdezünk. Hey, Genie. Oh. My carpet just got stolen, dude. I wish I could help you, bro. It's my day off. My hands are full. We're in the middle of nowhere. I need your help. Nigga, and you out of wishes. What do you mean? I have one wish left. I told you 3. It's been like 15. You already used your wishes, remember? Shut up! What? Let me fix Hey, this. shut the fuck up. I swear it's the last time. Please. All right, man. Stop. Take this shit. There is no Oh. way I'm getting on that Only way line we and can you're get not gonna home. do this This is our today. No, only ride do you home. know who I am? No We're just a fucking few way. Yo, I gotta show you my latest magic. I don't believe in magic. Trust me, watch. These are my balls made of sponge. Give me your hand, Oh, your balls. No, just watch, Clarity. Whatever you're doing, it's not gonna work. Clarity, I'm gonna take this ball, I'm gonna put it on your arm like that, I'm gonna make it disappear. You feel it? You feel it? Look inside your hand. Boom, you just hold my balls. How you do that? How you You know what the best part about this magic trick is? It's a great way to pick up girls. Great way to pick up girls. I bet you can get that girl's phone number over there. Show me how. Show me how. What's up? Can I show you a magic trick? I tell you what, if I wow you with this trick, you gotta give me your number, then take you out, all right? Got these 2 balls, all right? I want you to open your hands, open your palms. I want you to put this ball in your hand, 1 ball left. Tap your wrist, 1, 2, 3. Ball's gone. How do you need a million juice inside? It's magic. Now you gotta give me your number. Ay, de Wait, what are you hülye. doing? Chill. Stop trying to grab on my balls. I am the one who went outside. Don't need a gun to get respect. De hülye. trip? Oh, it was good. I went to És nem Amsterdam, fogunk London. mostantól Brother. Yo, what up? I'm cooking. Can I call you back? beszélni. All right, peace. So sweet. You have a song for your brother. And your best friend. Yo, man, I'm cooking. Can I call you back? All right, thanks, buddy. Cute. What's my song?
I'm supposed to be your girlfriend and you put that as my ringtone. Like, what type of respect is that in a relationship? Oh yeah? Well, what's my ringtone? Don't want no short dick, man. Don't want no short Love this song. You said you weren't gonna tell anyone. Small dick. Don't want no Your short dick. Mark. It's true. Someone call 911! This thing is screaming out of control! What the fuck? Are you doing fucking yoga? Could this get any worse? Yep. This is my life now. This is my life now! Jó, kezdjük újra, mert ez nagyon gyatra. Babe? Where are you? Oh, you know, just down here. Living Csak ez ne. Bocsánat, hogy váltottam be. Estoy tan por το ποδόσφαιρο. Hogy egybe kell? Τώρα αποστημένη φάση 1-1. Έστω και εκτέλεση πέναλτι 2-1. Δυνατό σουτ στο γάμα 2-2 και... Γκολ απευθείας από τη σέντρα 3-2. Bocsánat. Na, itt is lennék. Τώρα αυτό τι ήτανε? Ημίχρονο, αλλάζουμε πλευρές. Itt vagyunk, csak megzavartak. Igen, és mondja a vége. Ja. Na hát ennyi lett volna ez a Birki nevetésnél. Bocsánat, hogy ilyen... Még ketten a... Mi a neved? Sünivel meg én ugye a Rex bírtuk ki csak nevetés nélkül, amiben az elején egyezte. Miért círmi, nem tök minden. És ezzel a smiley-s fejjel búcsúzunk. Na, ugye tudjátok. Ez volt az első videónk a tripla kihívásokban. És ki csinálja nekünk a logót? És hát éppen most tervezzük a logót, méghozzá miért készíti nekünk. És itt volt velem, mint mindig itt lesz Sini. Sziasztok! Mérmi. Sziasztok! Na meg Rex. Sziasztok!